Diolch. Llywydd, a wnaiff ysgrifennydd y cabinet ddatganiad am rôl Deddf Llesiant Cenedlaethau'r Dyfodol Cymru 2015 yn y broses o ddatblygu is-adeiledd Trydan yn Ynys Môn. Wel, diolch fawr i'r aelod am y cwestiwn. Mae deddf hon yn sicrhau bod cyrff gyhoeddus yng Nghymru yn ystyried ein llesiant hir dymor. Bydd polisi cynllunio Cymru yn gael ei adolygu yn sgil y ddeddf. Bydd yn ystyriaeth perthnasol ar gyfer penderfyniadau gan yr ysgrifennydd gwladol mewn perthynas a materion sailwaith Trydan. Diolch am yr ateb. Ydych chi'n cyfeirio at gyrff gyhoeddus yng Nghymru ar dylet swyddau sy'n arnyn nhw, ond wrth gwrs mae yna gyrff eraill yn gyhoeddus neu'n lled gyhoeddus neu achysylltiadau gyhoeddus sy'n gweithredu yng Nghymru a sy'n cael impact go iawn arna ni. Mae grid cenedlaethol yn bwriadu codi cysylltiad Trydan newydd ar draws Ynys Môn, efo'r gost yn brif, os nad yr unig ffactor, dwi'n meddwl, mewn penderfynu sud gysylltiad i'w gael, a be maen nhw am wneud, felly, di mynd am yr opsiwn rhata, sef peilona, uwch ben y ddeiar yn hytrach, na mynd o dan y ddeiar neu dan y môr, sef be da ni yn Ynys Môn yn gofyn amdano fo. Rwan, dyna mynd dan y môr neu dan y tir fydda yn gwarchod buddiannau Ynys Môn rwan, a chenedlaethau y dyfodol yn Ynys Môn, ac mae ganddo ni ddeddf cenedlaethau'r dyfodol yma yng Nghymru. Rwan, chi di'r ysgrifennydd cabinet sy'n a chyfrifoldeb dros weithrediad y ddeddf honno. Ydych chi yn barod i roi ymrwymiad i weithio efo fi ac eraill fel ymgyrchwyr yn erbyn peilona i wthio ar grid, ar Ofgem, ar Lywodraeth Prydain, fydd yn gwneud y penderfyniad yn y pen draw, i sicrhau bod y cynllun cysylltu yma ddim ond yn gallu digwydd yn unol ag egwyddorion y darn pwysig yna o ddeddfwriaeth sydd wedi cael ei basio yn y lle yma. Wel, diolch yn fawr i Rina Biorwth am beth wedodd. Rwy'n gwybod y gwaith mae'n wedi wneud yn cyd-destun ar Ynys ar y pwnc ma. A ni fel Llywodraeth, ni'n gweithio yn agosaf gyda'r cyngor lleol ar y pethau mae un wedi cyfeirio ato. Nawr, oeddwn ni'n falch i weld y datganiad gyda'r National Grid. So maen nhw'n wedi wneud datganiad ar well-being, ble maen nhw'n ddweud yn y cyd-destun y deddf, while these do not specifically place requirements on the national grid or the development of new transmission lines, National Grid believes that the aims of the Act are important and deserve consideration. So there is some recognition there by the National Grid of the impact of the Act. The Act is binding as far as the local council is concerned. The Secretary of State will be influenced by it. I hear, of course, what the member says about undergrounding and overgrounding, and the Welsh Government's starting position is that undergrounding is the preferred option. But there will be discussions that will be needed, and the local authority and the Welsh Government will be involved in them as we seek to maximise the benefits for the island while mitigating the impacts of these developments.